Na oroboti ururengeto kuigura gwechiro mwancho muriganigo abamenyi bensemo ya nyanchwa imeya umucyobosongo besokiriye na korokia okogoseriwa kwabo anena sensemo yoburendi asikali batebere nigo chinguru cy'umuriro cyanyareko bacigosira senseme yo nabo igoga nyareko babweterenge sunta sengaki entambe kurana baraboni babwate ego sereriye nene ko bwatkana ne transforme yubekira senseme yibakole bagoteba yisire kogwa ubwatkana noko bosa kwemetege ntononya na bamochiriye kampani ya KPLC ase ogotaimukia egetambukiro kibonerete na kugania serikali ya kaunti ya Kisii kubwatira ne serikali ne wesona nigati eriyo gukora umuchando yo muri kirito Julie Kerubo nangara ko bawikira nansame na gutwarigana roboti rokubatia abamenyi bensemo ya Mwanyagitinge gotoka nyanchwa somo cy'obosongo nigo baburiye kampuni y'umuriro ya KPLC kubakonya na kogorora umuchando wa senseme yo kubatekana ne transforme yo erigeretie kugwa Ukwana negeta seni Kiandize TV abamenyabu nigo bemurunganiriye asengenje yemete yestime yo bwate transformer yagundire koronse na nigo bawoboire konyora umuchando eiseko be transformer yu yagure transformer ya mangana arachire ngaki entambe lakini ndolo jili action yende yose yagotekiwa mukaji unyanchi wa Getembe actually twatwaliro bwo babona munanjane customer na otokora chinyanisa na otoko jatwo yenya makuru bucheli motoyo le maiga ogundete transformer yere gocha igaba nambaro konyorora abana bagweta para maragoba neta ba maragoba kereta geka no lene support nerere maiga support yoka yaongokire no neze ga karora maroba ngwigure naga sauti nkale ga komochikorwo kabwata ga ndogete ga guchura igo tole no bwo transformer no ne karukura chinyi ni kugura no bwo Nonya nabonigo bateba buna batemire gwa korboti gochasa bakoriye gasi ase kampuni y'umuriro kurenda umuchando yutonya kogororwa ikikeirere nonya bonchoreria bakoro boncherere nseme yo kobwera amagimabo twabatebire matuka matambe sana ebiasara no tokorra no tokoneria ma ebintoa angonyo etrifes nere rueta egaita gochimoino gocha tole twaranye pima bune unya goturumboka go chance bantu aro yabere dangerous kiara abantu abange no bagweta ande ga no mugambi agwete pale era affect abantu abange ngocha bale karawacha go chenchi fuse to abakwanira bakachibi chabate abairire report bone toko sabaso bwango Kenya Power onyo azike baigwekererekyo iga tubuga kumyo konena singenje twatebirie abantu ba Kenya Power asomo to yase transformer yerensa aje gotorekebishira lakini wao nturaranga gosingoja bale gotokolera bwango bono gaki twale gosaba Kenya Power ngo batebitole ngoja bale iga ba change chi fuse twabatebiga iga lakini mbarateke ni reaction abamenyabo nigo basabire kampuni ya KPLC gokora bwango eri kubakonya transformer yo etaragwa boigo nigo babori abarai weswananya eri lingane eri lirigerigwe ase obwango bono twale ko basaba batokonya bona ntwa bangina tokorigeria abana torakunga itogochi abana mbatoganeti omugambi no agweta erachere bokaro rende toeka no mugambi nali akale gweta nere igo ya muirananire kake twale gosaba bakore bwango batokonye ase ngenjoga iga bonde tole dangerous bono twoboira magimaito bakana bagweta mpaka chigari ngweta chirachi nyomba nchirega iga bono twale gosaba abagambi na Kenya Power aestuarura mararamisi guchie asinyire mutale kuwanja kake motokonya subwango ekogeraga no abantu bakogora chinyeni no abantu bakogora enyama no abantu bakogora chinswe abantu no tokosone bikoro tubunanje ngosonanza abono mbwato mondo ko monenenga anytime nabora nyolegende gekuribuka igaso kwanje kweno kake abantu ba Kenya Power tokonye asobwango egekogera toroche gaiga makwena bara betekende yonse twasabira abantu ba Kenya Power nabagambe babwaterane barorengana kibagotokonya ese meroberie no mugambi simba saiwete abakwanire batochenjere transformer terete shita yo togosaba gaki na birero byeito abagambi motokonya nonye no mugambi to diuki na mugambi to monene nera twasabire mwensi moje motokonya asengenjo totagetia abantu baito bacha gosira asengenjo yebinto bitokora ebike bikatuombia ona abantu baebire ngana majo kabaligereti Ingo reporter ya Egetaseni Kiandize TV Eritarian Julie Kerubo